Bugün seslendirecek olduğum eser, TRT İstanbul Radyosu'nun çok kıymetli seslerinden ve aynı zamanda eser derleyicilerinden bir hanımefendi, Radife Erten. Onun eserini seslendireceğiz, bendeniz ve koro ile birlikte. Çok güzel bir Nihavend şarkısı. Hemen akabinde de yine İstanbul'umuza, bu güzide İstanbul'umuza dair bestelenmiş Alev Ergüner'e ait bir şarkı. İstanbul'un güzelliği boğaz içinde gizli diyeceğiz. Fakat sizlere soru sormak istiyorum sadece. İstanbul'un bir cinsiyeti olsaydı, cinsiyetçilik yaptığımdan değil, ne olurdu sizce? Değil mi? Kadın. Kesinlikle, bence de kadın. Caddesi, sokakları, öyle değil mi? İstanbul'u sevmeyen, değil mi? Aşkı ne anlar? Ölsün mü? Aman canım. Aşkı ne anlar diyeceğiz. Evet. Güzel bir eser seslendireceğiz sevgili koromuzla. Beyoğlu Klasik Türk Müzikisi Derneği korosu için bir alkış alabilir miyim sizin için? Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Her bir solist arkadaşım için. Gerçekten çok titizlikle hazırlandılar. Tebrik ediyorum kendilerini ve dört boşta giriyoruz hocam. Buyurun. Son. İki. Denizin füsünkar, suların kevserdir. Halkın çok bahtiyar. Sevgili İstanbul, cihana bedelsin. Güzeller güzeli, cennetten güzelsin. Sevgili İstanbul, cihana bedelsin. Güzeller güzeli, cennetten güzelsin. Bu şey.
şehri İstanbul ki bir misli behaydır ama bir sen yine yekpare acem mülkü feda. Bahar arasında Hurşid-i cihanı tabire tartılsa sezadır ama cihana bedelsin, güzeller güzelin, cennetten güzelsin, sevgili İstanbul. Cihana bedelsin, güzeller güzelin, cennetten güzelsin. Çok teşekkür ediyoruz. Bilgilendirelim sizi. Malumunuzdur aramızda edebiyatçılarımız da vardır. Var mı? Var mı edebiyatçı arkadaşlarımız? Çok güzel. Bu güftenin kimin yazdığını bilen var mı? Arasında okuduğumuz gazel. Nedim'in efendim Acem Şahı'na yani İran Şahı'na binaen yazdığı bir güfte. Bu şehri İstanbul ki bir misli behadır. Bir sengine yekpare acem mülkü fedadır. Bir gevheri yekpare iki bahar arasında. Hurşid-i cihanı ta bile tarsılsa sezadır. Yani günümüz tercümesi de şöyle. Bu İstanbul şehri ki paha biçilmez ona. Tüm İran mülkü feda olsun tek bir taşına. Öyle tek bir incidir ki İki deniz arasında yeridir dünyanın güneşi ile tartılsa. Muhteşem bir gün. Sıradaki eseri